Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Les espero que les guste porque después vamos a jugar algunos juegos más en otros juegos que les divierta y comenzamos con la intro. Soy Mariana, tengo 20 años. Un gusto por verte. Hola, soy Lindy, tengo 7 años. Un gusto verte, amigo. Cierto, este es mi hermanito pequeño que se llama Yancy. Un gusto verte. Hola, yo soy la tía de los niños. Me llamo Lala. Tengo 25 años. Un gusto verte. Hola, soy Yaxi. Tengo 3 años. Un gusto verte. Hola, un gusto verte. Soy Meigu. También soy Emanuel. Casi me olvido el nombre, perdón. Un gusto verte. Hola, mi hermano Emanuel tiene 3 años, se le olvidó. Yo también tengo 3 años. Me llamo Teo. Un gusto verte. Hola, yo soy Yaxi. Yaxi Melgu. O Melgu. Me dicen así algunas personas. Un gusto verte. Hola, un gusto verte. Soy el tío de los niños. Y me llamo muchas veces. Algunos me dicen algo. Pero yo me llamo Nelgu o Maltesi. Un gusto verte. Creo que me visiteré porque ya como todos quieren dormir. Hija, ponle a dormir a Yaxi. Bueno, ahora me voy a cambiarme para dormir. Bueno, hija, cámbiate. Este pantalón me queda, pero creo que también me la pondré como quiera. Aquí está. La guardo aquí. Ya. Ay, no encuentro mis cosas para dormir. Aquí. Maldita zapatilla. A ver. ¿Acaso que después tengo que ir a trabajar? Bueno, hija, tienes que tomarte el remedio para que no te agarre la gripe como te pasó ayer. Bueno, ma. Ahora me pongo como metía. Ya. Ahora me cambio de ropa. Ay, este me gusta mucho, pero en cambio no. Hija, ¿quieres ayudarme a cambiarme al bebé? Sí, ma. Yo me preparo, pero espera que me tengo que ponerme.
Bueno, ahora sí, vamos a dormir. Bueno, voy a ayudar. Hola. Hay que cambiarte para dormir. Para. Este está bien. Porque este es su pijama. Lo voy a hacer dormir. Vamos a dormir. Ya se durmió. Ahora, ¿quieres dormir? ¿No? Sí, mañana. Ahorita, porque después tengo que trabajar. Ma, tienes un buen punto. Pero no sé dónde guardar los lentes. Aquí. Aquí. Ya, vamos a dormir. Bueno, también tengo que dormir, pero me tocó dormir en el sillón. Esto es lo que pasó. Los bebés están dormidos. Bueno, iré. ¿Está a dormir? ¿Por qué no está? ¿Se acerca? No sé. Me agarró el sueño. Vamos a dormir. Ok. Bueno, me iré a cambiar. Pará. Bueno, ahora sí vamos a dormir. No, espera. Papá de los bebés. Aquí los sombrerito. Esto. Ahora. Ahora misión cumplida. Ahora voy a salir. Esta es la que va. El manco. Yo la quiero ver acá. Sí. Ese sonido. El manco. ¿Y de qué trajeron? El manco soy.
No puede ser. Pijama. Qué lindo. Tanto culo tiene. Y yo con cuidado para no despertar a mi familia. ¿Cómo se llama el de la vuelta a mi casa? ¡Dale, diga! Si no lo tenés, yo creo que se llama Carlito, pero la puedan yo. No, este culo que tiene. Yo te digo, no. Vamos al bueno. Vamos al bueno. Rato después. Cuando suena, cuando quiero dormir. Voy a buscar. Usted mano, usted. Ah, no, usted mano. Venga. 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 No, usted mano, venga. ¿Vas solo? ¿Tanto? No. Está buena. ¿Canto? Al parecer ya me toca trabajar. ¿Quién vino con este Bueno, me toca vestirme. ¿No tiene madre este pibe? Abajo tuyo está viejo. ¿Eh? Tu sobrina, tu nieta, la de Malula, era terrible. ¿Vive con Malula? ¿Viejo tanto? ¿No tenés? La crió él, ¿no? Muy chica. Él y vos, un poco. ¿Qué pasó acá? Vos y tu hermano. ¿Voy? Seguro, ¿no? Bueno, me tendré que vestirme de algo. Callado con el poquito. No, si le ponías hasta ahí, pintale. No, esto. Listo. ¿Cómo quedamos? Voy a arreglar en unas cosas para trabajar. Aquí lo voy a hacer. Listo, ya terminé. Ahora es hora de trabajar. Hay dos ramas que cristiana, la evangélica, la más conocida. Una es Un poco para aquí, un poco para acá. que se apega al evangelio, pero no le da bolilla a los dones del espíritu. ¿Qué es esto? ¿Por qué me mandó un correo? Creo que lo organizaré. Listo, ya lo arreglé. Ahora que... Bueno, ahora... Más de la oración de los milagros de Jesús. Lo que falta es el último pedido que voy a hacer. Ay, no, son muchas cosas. Bueno, lo haré. Reina, compañero. ¿De qué? Casi me olvido. Alfredo, vamos a perder tiempo, no te van a... ¡Truco! Última palabra. Y listo. Es hora de apagarlo.
Ahora le mandaré. Ahí tráelo que yo les invito. Están dejando solo los marcianos. Con esto ya está. Agarrar el pedito, cortando. Mañana comenzaré con otro trabajo más. De mientras dejaré. Como que no funciona, ¿verdad? Este juego, aunque lo vacíe para luego, voy a ponerle un poco. Ya, listo. Solamente un poco. Ya sé, chicos. Llamale a la Merce. No puedo agarrarlo. Llamale a la Merce que lo sepa. Ay, no sé qué le pongo. Sí, traele para que No, estos son como platillos. ¡Pido un gárralo! Ay, no puedo agarrarlo, sí. Ya, por fin. y después con la vecinita. Bueno, ahora haré unas cositas. Quiero ver que todo Bueno, y voy a trabajar, no sé qué pasará. Tendré que ir a trabajar. No, que no puede. Parte 2 porque ya mi celular se me iba a apagármela. Entonces, chaoito. No, eso me Chaoito, chicos.